Rangchakni takhuksong bukhuksong norok nai tongo, tabuk TMB News and Entertainment Channel. Tini 6th April 2024 salmari Visvesvaraya Auditorium NIT Agartala o kaisa belai kheno hohom dodomni bisingtwi khaiwi palaijakha Tripura eba Tipra Buiso Ter 2024 salmari. Pandao manjakha Sri Chandra Kumar Jamatia, IAS, Chief Executive Officer, TTAADC, Khumulwng, Chief Guest wngwi tai Professor Debdulal Tripura wngkha Coordinator of CRTD NIT Agartala. Tai teibo juda juda adongrok phai manjak phaikha o pandao nograi motom wngwi. Pandao Goria dance, tai Mamita dance, Hojagiri dance, tai juda juda rwchapmung, ta juda juda rwchapmung, mwsamung tai fashion show eba costume show khaimani bisingtwi khai pandano belai kheno hohom dodom khai palaijakha. Pandano tertwi chati sogwi mwswngwi rwkha Sri Chandra Kumar Jamatia ji, IAS Chief Executive Officer TTAADC Khumulwng, tinini Chief Guest wngwi. Sir, tinini pandano rikri kisa koklam khaidi, sir. Puilano khulumma yapharo nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Hinkhe ani sak chalai songno nai tongnai rokno ang ani chibai yapharo. Tini NIT Agartala o chini obon sanai chini advance Buisu Ter, Tipra Buisu Ter 2024. Khe o Buisu Ter chwng jotono sai manbaina hai ma tongo ang. Obo tabukni simi ya, jephru chwng chini siri siti ba chini civilization jephru chengna chengkha, aphuru simino chini okra chakra rok dangaima dangai phai song o Buisu Terno khlai phailaimani. Hinkhe obono rwgwi chwng chini culture, chini tradition ba chini agini tongwi chai phailaimani raida rokno rwgwino chwng omo hai ter bisi brum brum khlaijak tongo. Hinkhe Buisu Ter chwng tini NIT Agartala o khlaimani wngkha, chwng advance ma khlaikha kisa, tamni bagwi hinba chini college o pori tongnai chwrairok, swrwng tongnai chwrairokni exam bo wng tongo, porikha bo wng tongo, oboni bagwi chwng kisa advance no ma khlaio. Hinkhe abono borok rok baksa baksa uansukna tamni bagwi aswk sikang khlaikha ba Buisu ba 12-13 tarik se phai tongo. Takle tani hati baksa sikang khlaikha, omo hai bo uansuk phan mano. Kok khe obono chini chwrairokni exam wng tongo, tabuk bo bwskang ta written exam bo phai tongo, oboni bagwi chwng advance ma khlaio. Hai khe chwng jora maya wng mano oboni bagwi. Sir, chwng tabuk bo jagao kok salai tong. Bo jagao kok salaio hwnmani kabo tamo kha? Sir, this program O program kha chini National Institute of Technology Agartala. O hall wngkha chini Visvesvaraya Auditorium hwnjago. Hinkhe o program tini to nukkhana chini chief guest phai sok, program o phai manjakha chini honorable chief guest C K Jamatia sir, Chief Executive Officer, TTAADC government ni. Hinkhe oboni loge loge chini Kendriya Vidyalaya ni principal sir bo phai sokphaikha, Sanjay Malik sir bo sokphaijak, program manjakha. Hinkhe chini Professor John Debbarma, tei Professor Panwa, borok jotono phai manjak baikha program o, hinkhe chini swrwng tongnai chwrairok bo kwbangma manjakha program, manjakha, hinkhe chwrairok, guardian rok baksa baksa phai manjak baikha program o. Hinkhe tini program chwng nukha, kaham no wngkha, tongthok khe ma tongkha. Chini kangmung, chummung, kisani bisingo kwbangma khe phunukma khai ma tongo. Sir, tam tamo item tinini program o narwkjak? Tinini item Buisu Ter hinkhe Goria, Buisu Ter ni meaning wngkha nini Goria Ter no hwnjago. Hinkhe Goria mwsamung narwkjakha, Maimita mwsamung narwkjakha, Hojagiri mwsamung narwkjakha. Omo khe chini bisi brum brum rwgwi, ba chwng mol brum brum rwgwi, obono o mwsamung, o kangmung, chumung rokno tini phunukjakha o pandao. O nai tongnai lukurokno phainai bisi kwtal eba Buisu Ter 2024 ni wngwi advance mo palaijagwi tongo. Advance tamo kok kwcharna muchung sa lukurokni bagwi? Lukurokno ang puilano advance Buisu Terni hambai tai khulumma yapharo. phainai Buisu ter ro tongthok thok chathok thok khaiwi mwchang thothok khaiwi takhuk bukhuk bai malaiwi kwthalaiwi chalai nwnglai khai tonglai manthung hwnwi ang hambai tei ani mane tamo sanai wishes offer khlaijago borokni bagwi. Hinkhe oro tai kaisa sana muchungma hai se chini chwng jeswk phano wngthung chini culture, chini tradition, traditional je values hwnjakmani kaisa. Ang tini different religion phano thang mano, follow khlai mano. Phiyaba ang kwtal tabuk religion mana sikang chini raida je tabuk chwng khlai phaimani obo bwswk hajar bisini sikang chwng khlai phailaimani. Obono chwng tabuk kwtal religion ba kwtal dhormo thang hwnwi obono nori khibi rwkha hwnkhe chini tradition kwmai thango. Chini je traditional values je tongmani, chini laibuma je tong tongmani omo kwmai thango. Hinkhe obono nwng kwtal religion phano thangdi, alka religion phano follow khaidi, omo le omo hai se religion ble ba dhormo hwnwi hwnkha hwnkhe obo ani personal views hwnkhe omo hai ya kho. Jeswk phano chwng religion follow khaidi, phiyaba chwng chini tongmung chamung, chini kangmung omtorokno chwng khibi maya. Obono chwng jeswk phano nwng highly qualified wngthung, jeswk phano nwng officer kotor wngthung, office chakri khaithung, nwng college ni professor phano wngthung, IAS officer, IPS officer, jeswk phano wngthung, chini culture, chini tradition, chini kok, chini lam, obono chwng khibi thaiya. Nwng jera phano thangdi, obono chwng twlangma thangnai. Hinkhe je jaga chini culture, chini tradition ni bisingo kwbangma jaga hamya swrwngma bo tongo. Obono nangkha hwnkhe chwng reform ma khainai. Reform khaiwi chwng saka ma khainai. Chwng naidi laibumani je history pori naikha hwnkhe, nwng naidi Europe ni history bo nai naidi. Kwbangma juddo wngo borokni bisingo. Reformational movement wngo. Crusades ni juddo wngmani tongo. Muslim bai nini je Islam nini Prophet Muhammad ni follower bai Jisu ni follower je crusade mane juddo wngmani kokno bo chwng sai mano. Omo bo chwng nukgo. Nini history ni bijap no phiyok naikha hwnkhe mano. Hai de ba na? Khe omo hai khe nwng naidi chini gana tongnai Bangla rokni culture bo nai naidi. Raja Ram Mohan hai borok rok, Ishwar Chandra Vidyasagar hai borok rok, borok bo kwbangma jaga twi cultural reformation twi phaikha borok. Khe omo hai kheno chini culture no chwng omo hamya hwnwi chwng norjak thang khe wngya. Chini culture ni bising je hamya no chwng reform ma khainai. Reform khai chwng sasa khe tlang khe se chini culture no chwng bwskang twlangwi phuarwi mano. Omo no ani actually kwcharmung khe hai se, chwng jeswk phano wngdi, ta khardi. Tini omo no ani kwbwi, omo no hai, jotono kwbwi, jotono kwkrwk nai naikha hwnkhe, chwng je jaga hamya tongkha hwnkhe, obono chwng reform ma khainai, ma swlainai chwng nangkha hwnkhe, kwkrwk khai. Phiyaba nwng completely swlai khibi thangkha hwnkhe, chini sinimung se kwrwng thango. Tini o kokno ang ma sao, chini sinimung tabukni simi ya bwlai. Chwng je Tipra, Tipra hwnlai sak sakno, chini sinimung Tipra wngmani o belai belai koi hajar bisini swkang chwng Tipra hinwi sinijak phai. Obo chwng tini achai i sinima kok ya, khwna achai teisa sinima kok ya. Tini chini bumung kwmai thang tongo. Ani bumung buini kok bai. Chwng tong tongnai chini takhuk bukhuk kwbangma almost 99% chwng tongkhana, ba 90% chini borok rokni bumung buini bumani kokthai bai se wngwi tongo. Hingke chini mani kokthai bai bo chwng bahai khe chini bumungno phari mannai. Tini ani bumung buini kokthaini kokni bai se bumung ani pharjak hingke ba. Khwna ani chwrai jephuru buphani mungwi kaisa manwi swnamnai, sriti swnamnai hingke ba. Taisa buini kok bai, buini kok bai buphani bumung buini kok bai se hingke ba, o taisa buini kok bai, buini kok bai sriti tabuk nwng football ground phano kaisa swnamkha, stadium phano kaisa swnamkha, taisa buini bumani kok bai, kok bai se wng tongo oro. Omo khe kaisa just example ba udahoron hai rwmani sabo ang. Sir, belai kheno hambai. Kwbangma, omo hai kwbangma kok sana tongo, ha. Hingke obono srapsani bising paimaya, nangkha hingke norok ano talk show ring mano. Sir, this program is organized by CRTD, NIT Agartala. What's the full form of CRTD, sir? CRTD ni full form wngkha Center for Rural and Tribal Development. Obo kaisa center NIT Agartala o swnam rwjakmani, rural bai tai tribal development khaina bagwi. Hingke tasingo chini vote of thanks rwphuru chini Doctor Muthu torong sai khna rwkhna, obo tamo main function khaijak tongo. Sir, o panda khaina thangtani o, obo to mainly tribal students base o jaga participants wngkhana, khub most probably. Hingke joto students rokno norok to invite khai khna. Khlai. Borokni feedback, borokni reaction bahai tongmani, is it successfully organized? No, belai no successful chini program. Oro all over India ni chwrai rok porina phaibaio. Nini Kashmir to Kanyakumari, nini Nagaland to Gujarat, pura nini all over India ni chwrai rok porina phaibaio, swrwngnai chwrai rok phaibaio. Borok jotono oro swrwnglaio. Oro Indian culture follow khaijago, overall Indian culture. Hingke CRTD tabuk je chwng o program khlaima hwnkhe abo actually calendar program. Chini to present je government, India government, borokni je Azadi Ka Amrit Mahotsav. Azadi Ka Amrit Mahotsav hwnwi je khaijakmani. Oboni ni kaisa tribal empowerment ni kaisa wing, section khlai rijago je o tribal development ni chwrairokni nini talent no bahai khe han khlainai, naituk twi khlainai, borokni culture no bahai khe tisanai, obono belai khe emphasis rijak. Present je government o tribal empowerment no twi jephru kok saka, Azadi Ka Amrit Mahotsav ni tribal empowerment section o thangwi. Obono rwgwino chwng tini omo hai khe program khlai. Sir, present Tripura ni students sector sir, political engagement no twi sir nwng tamo sanai? Is it good or? Politics o engagement kwbangma phwrwng tongnai chwrai rok bo engage wngo. Phiya ba engage tang di sama kok ya, phiya ba nini first and foremost nini education no kisa emphasis rwdi. First and foremost khe nini education. Baksa baksa chwrai rok tongo, politics o belai khe involve wngna thangthani, party politics o belai khe involve wngna thangthani, borokni education no drop wng thango. Khe drop wng thangkha hwnkhe tamo wng thanai, jephru nwng politics o rwgwi thangwi chakri rok wngya wngkha hwnkhe nini bekar kwlai ma tongo. Tabuk nwng nai naidi, burung burung chwrai rok MA pass, BA pass, burung burung kwlaijak bekar. Ha? Tabuk dino TTAADC o zonal officer ni twlangna hinwi advertisement nukmani. Ang tini CK Jamatia sir bai kok salaimano 27,000 ne 28,000 chwrai borok rok apply khaikha. Khe obono tabuk kwbangma jaga center khlaiwi written exam nanani bagwi borok chaitoklai tongo. NIT Agartala no kaisa chithi rohorjakha je orobo kaisa center wngthung written exam conduct khlaina bagwi. Hingke nwng uansuk naile bwswk bangwi tongkha. Hingke obono no tasing chini CK Jamatia sir sama hai, survival of the fittest ni kok ma sao oro teisa. Nwng school o thangwi, college o thangwi pori bo kaham khe jodi phai maya hingke nini talent no kaham khe tisai maya hingke taisa chokre chokre tong thangnai. Aboni bagwi swrwng tongnai chwrairokno norokni education no focus khlaidi, education loge loge taibo co-curricular activities bo tongdi. Nwng tabuk chakri maya hingke tai kaisa samung khaidi chai man. Every profession is important. Jotto profession no important. Nwng tini misti dukan rwna hima, omo kaisa profession no. Omo bo rang phaio. Nwng tini bwkhanai ranai barber ni salon kaisa swnamkha, orbo rang phaio. Kaisa kaisa bwkhanai rana hingke orbo nwng 70-80 taka rang marugo tabuk. Hingke salon hingke taisa higher range o thangkhe tabo kwbang rang marugo. Omo hai profession, obo sudu ang lekha porijak aswk tongkhe wngya, chakri chakri hinwi. Actually profession, je profession phano wngthung, obo important no. Ang jeswk phano kotor wng tongdi, o salon ang ma thanai ma thanai. Bo jeswk phano chikon wng tongdi, ang ma thanai ma thanai bwkhanai rana bagwi. Obo wngkha joto profession no actually equal hinwi chongo ta ang. Sir, unemployed youth, educated youth rokni bagwi CRTD khe kunu initiative naharjak da tong? Chwng youth education ni bagwi CRTD lai thangnai chwng mason training program khlaio. Je drop out tongnai rokni bagwi bo. Je drop out, matric drop out, 12 drop out tongo. Borokni bagwi chwng special obono. Je borok rok bekar tongnai, chwrai rok BA pass tongnai, MA pass tongnai. If you are interested, norok bo phaiwi participate khlai mano. Mason training, nini mistri ni samung, rod mistri ni samung. Tabuk nai naidi, all over India kwbangma borok rok matric se kaham khe pass khaijaya, borok se kwbangma kotor kotor company chalok tongo. Bini company khe sab chakri khai, engineer kotor kotor pass khaijak rok, IIT ni engineer, NIT ni engineer pass khaijak rok, borok se o entrepreneur je borok rok matric pass, 12 fail, omo hai borok rokni under samung khlai ma tongo. Hingke abono no actually chwng ma chaitoknai, chini extra je talent tongmani abono chwng actually ma khuklainai. Nwng qualified wngwi hwnwi aswk tongkha khe chakri phaiglak. Nwng nini ba nini lamano nwngbo ma naituknai. Obo wngkha ani saklaimung tamo, ani personal saklaimung no. Abo mandatory ya je obono bo khlaina nangnai haya, jani jang kaisa uansukmung tongo. Tei ani saklaimung khe omono. Sir, obo khe hai best message ni bagwi thank you, sir. Belai belai hambai. Ang khe Professor Deb Dulal Tripura. Ang tabuk present Center for Rural and Tribal Development ni coordinator. Actually, ani department hwnkhe Civil Engineering Department. Hambai.